Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pişirmeden hazırlayabileceğiniz, yapımı sadece 5 dakikanızı alacak harika bir tatlı tarifim var. Vaktiniz yoksa ve hızlı bir şekilde tatlı yapmak istiyorsanız bu tarif tam da sizlere göre arkadaşlar. Gerçekten kolaylığına ve lezzetine hayran kalacaksınız. Hemen tatlımızın yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak üst kısmı için kullanmış olduğum çikolata sosumu hazırlıyorum. Çünkü çikolata sosumun soğumasını istiyorum. Bunun için uygun bir tavamın içerisine 1 yemek kaşığı dolusu kakao, 1 yemek kaşığı dolusu un ve 3 yemek kaşığı toz şekerimi alıp kuru malzemelerimi ilk etapta güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 2 su bardağı sütümü ekliyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar çikolata sosumu pişiriyorum. İsterseniz hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Bir paket tam yeterli gelecektir. Arkasında yazan tarife göre çikolata sosunuzu hazırlayabilirsiniz. Ben ev yapımı kullanıyorum arkadaşlar. Bunun lezzetini daha çok beğeniyorum. Kaynayıp koyulaştıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve içerisine 1 tatlı kaşığı tereyağı ve 1 tatlı kaşığı sürme çikolatamı ekliyorum. Çikolata farklı çikolatalarda kullanabilirsiniz. Çikolatanız yoksa kullanmadan da hazırlayabilirsiniz. Yağımı çikolatam eriyene kadar karıştırıp ocağımın üzerinden alıyorum ve bir kenara koyuyorum. Arada bir karıştırarak soğumasını sağlıyorum. Çikolata sosum soğuyana kadar ben de tatlımın yapım aşamasını tamamlıyorum. 2 paket sade toz krem şantimi uygun bir karıştırma kabımın içerisine alıyorum. İçerisine 2 su bardağı soğuk sütümü ekliyorum. Daha sonra mikserimle krem şantim koyu bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Sütünüzü ne kadar soğuk kullanırsanız krem şanti çırpma süreniz de o kadar kısalacaktır arkadaşlar. Krem şanti kullanmak istemeyenler oluyor. Krem şanti kullanmak istemiyorsanız pastacı kreması da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Krem şantimi bu kıvama gelene kadar çırpıyorum. Daha sonra sıkma torbamın içerisine dolduruyorum. Artık tatlımın yapım aşamasına geçiyorum. Tatlımı hazırlarken büyük boy yuvarlak borcamın içerisine hazırladım. Farklı tabaklarda, servis tabaklarında, farklı borcamlarda veya farklı fırın tepsilerinde de hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde yuvarlak burçak bisküvi kullandım. Bisküvilerimi bir kere süte batırıp çıkarttıktan sonra bu şekilde diziyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum krem şantimi üst kısımlarına sıkacağım. Tatlımı hazırlamak için de burçak bisküvi kullandım. Bu bisküvi bu tatlıya çok yakışıyor. İsterseniz farklı bisküvileri de hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Elinizdeki bisküvileri değerlendirebilirsiniz. Krem şantimden üst kısımlarını bu şekilde sıkıyorum. Bir kat daha olacak şekilde bisküvilerimi sütle ıslattıktan sonra krem şantilerimin üst kısmını bu şekilde kapatıyorum. İç kısımlarına çikolata parçaları veya meyve parçaları da kullanabilirsiniz. Benim gibi sade de hazırlayabilirsiniz. Son olarak bir kat daha ekleyeceğim. Üst kısmına krem şantimden sıktım ve birer kat daha hazırladım. Bu arada tarifim için 3 paket yuvarlak yulaflı bisküvi kullandım. Miktarını azaltabilir veya artırabilirsiniz arkadaşlar. Ben 3 paket kullandım. ...20 adet tatlı elde ettim. Üzerine çikolata sosumu dökme işlemine geçtim. Bisküvilerimi hazırladıktan sonra çikolata sosum tamamen soğumamıştı. Buzdolabıma kaldırdım ve çikolata sosum soğuyana kadar yaklaşık 10-15 dakika dinlendirdim. Çikolata sosumun tamamen soğuduğundan emin olduktan sonra kaşık yardımıyla tatlılarımın üst kısmından akıtıyorum. Her yerini kaplayacak şekilde akıtıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hepsinin üzerine çikolata sosumdan döküyorum. Bu aşamadan sonra da buzdolabınızda dinlendirebilirsiniz. Ben dinlendirmedim, süsleyip servis ettim vaktim olmadığı için. Üst kısmını süslemek için de ilk etapta ben mağara usulü eritmiş olduğum beyaz çikolatamı kullanıyorum. Beyaz çikolatamı sıkma torbası ile bu şekilde sıkıyorum. Bu aşamalar tamamen sizlere kalmış arkadaşlar. Dilediğiniz şekillerde süsleme yapabilirsiniz. Son olarak üst kısımlarına Antep fıstığı tozumdan da koyuyorum ve süsleme işlemini de tamamlamış oluyorum. Görüntü olarak, lezzet olarak ve hazırlama süresinin kısalığıyla harika bir tatlı oldu.
Tadım testi yaparak birlikte tatlımızın kıvamına da bakalım. Dediğim gibi dinlendirmeden süsledim ve servis ettim. Kıvamı da bu şekilde oluyor. Sizler dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi hemen hazırlayıp servis edebilirsiniz. Bisküvilerimiz çok güzel bir şekilde yumuşuyor arkadaşlar. Lezzeti gerçekten harika oluyor. Çat kapı ani gelen misafirlerinize şipşak hazırlayabileceğiniz, çocuklarınızın da çok severek yiyeceği, hem görüntü hem de lezzet olarak herkesin bayılacağı harika bir tatlı tarifi. Denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.